E sentimento naturalmente ta uno di orguyo, vooral di e capacidad di nos hendenan y tambe cu e aporte cu nos a caba cu e POH somatic, cu ta basa riba e problemanan fisico. Awor aki nos tin POH di salud mental y si esey ta desaroya mescos cu e POH somatic, cu nos lo bay haci hopi na prevencion, cu ta bon pa e paciente, pasobra bo ta evita cu e ta bay e ta escala, e problema ta bira asina agudo cu nan mester bay na un tweede lijn, loke nan ta yama tweede lijn, dus hospital, specialista, etc. Y e ta mehora e calidad di bida di e paciente. Dus, den caso cu pa salud mental tambe nos por preveni cu e situacion ta crece y bay mas feman cu ta necesario. Na parti di clinica di dokter di cas. Dus e dokter di cas cu conoce miho como paciente, ta bay consulta, ta consulta semper cu su POH y ora e ta señala algo, e ta bay referi tambe den caso di salud mental, e ta bay referi na POH di salud mental pa asina guia e paciente y duna e aporte cu mester pa evita cu e problema ta crece y cu e ta bay feman. POH ta station na e clinica di e dokter. Dus tur POH tin nan oficina dedica den e clinica di e dokter. Dus nan por papia e liña ta hopi corto. Dus si nan tin un paciente, e POH si mester por consulta di biaha cu e dokter, sea prome of despues di bishita, pero tambe durante, si ta un situacion cu ta rekeri accion di inmediato, e por semper yega na dokter. Esey ta bunita di POH, pasobra ta parti di e team di cu e dokter tin na su consultorio. Bon, asina cu e POH GGZ no ta trahando na huisartsen, esey ke men por identifica hopi mas miho ora un persona tin un problema di salud mental y door cu nan conoce e sociale kaart di salud mental, nan sa e diferencia entre basis y specialistisch, anto nan por verwijs un persona hopi mas miho tambe. Ke men nan sa ora cu un persona mester bay basiszorg, nan ta verwijs pa Stichting Hunto, ora un persona mester specialistische zorg, nan ta bay verwijs pa Respaldo. Esey ta significa cu e persona no ta bay keda riba e lista di espera robes. Anto cu e persona ta haya su ayudo cu e merece hopi mas lihe. Well, esey ta keda na cada persona mes pa nan tuma e paso, pero e ta hopi mas laagdrempelig pa bo acerca bo dokter di cas, caminda cu tin un POH in house caba, cu ya por detecta cierto cos cu si bo di biaha bay worden verwezen pa un psikiatra. Dus nos ta spera cu pueblo tambe haci uso di POH GGZ nan, pa asina nan por identifica e problema nan hopi mas lihe, pa nan evita di yega tweede lijn. Laga nan keda eerste lijn pa no bira mas grave, dus nos ta spera cu esey lo wordo alivia. Nos sa cu ta haci un diferencia awo, pesey tambe manera cu e proyecto di POH GGZ a bin, Respaldo mesora a sinta na mesa cu het Gele Kruis, cu AZV, cu Rino Zuid di Hulanda, cu a prepara e trayecto e opleiding aki y Respaldo a fungi tambe como un stageplek pa asina den cuadro di sociale kaart nan siña conoce Respaldo, nan a bin stage cerca nos pa nan wak con nos ta traha, kico nos trabou ta, di con pa ora cu nan verwijs, nan por verwijs hopi mas miho.